Kausanga e lua fe e male lua. Ngano ku ngasawai ia paku yaka. Kalonga mai o pe o ki mani ai ke o le avo i whamai. Inga ia aua le whaari kai aiba ia whamasingo i le ongo lua e pe o ngā sawela mkanga e ku longo whai. Ia ngā ofisile a paku po le ana fo. A mai paku mo le whamasingo a sili e mamao lang ko whai. Sawa me paku. Wa ese aso la maso ne. Wa umil so i fuata. Ta kan whenga i longo lua. Ma kua fuero kia lo kanga kai longo lua so ki longo ile i o fiksuka o saka. E oki le oki ka mga ku e oki mako whaipule e whakwako whali mako. E maliu muka afa pe whali mako me fo e o saka. O le kalafowi o ngai o kako kai kai i ngā kai. Ia. Ngā rei whakulanga le whawame o ngā wharikaya. O ngā e oku i longo rua. O makua māku kua i o tātou tātou. I ngā tei. Al kai mina ne suinga leo laka. Maro rosi kaka. Mo umi lako suisa. Nau ka vai mai kia o leo koe ki watu suru kosa. Ale a ke kiki ele o ke le o aruru se o yo le ko le oko. Ale tulanga na o avelon ta o kapeneta mal matu vai. Ke welo kula fa. Ku le matuala o le fa vai. Ku le melongo lua I le ongo va. Ia tau sa. Ole Nelana Leana mafuai loa ona totele ia whamasino. Mo pasi ma le ongo lua o kolo o whao mo lima o siku o vai. Lena le ona retire ia skoinga le kula mkama e rua whenua su. Ona ua ausia le ono vadu on tau sama. Kusai me whaavai o whaamuka e whaavai. Ia tau sama. E ono mea ia patu o ia nā mata mea. O ia fo ina te tui luma ma tau solo mua ia ona retire. Lalan me leo. Mo kua sori whawai mea. Leo whai. Ia. Ai le turanga na le malole e nei. Ua lau lau. E lua la mea sori whawai o kupu mea. Ua lea ve le panme. Ia le mata upu. O ngai le maua na kuru mai kono. Ia ma le vaingalu. Koe kofi fo I ma sia koe I le I o ia ua umaro kai. O ke le ilola po se mea le io o iai le mafofau. Ia le finangalo sieri le ua tofia mei. O te langona a tonu whaafonga mai. O me ne whai lalo ne, e me whai au, koe whaamawai kai au. Whaamawai kai au, a me honi leo se mata upu. Se mata upu, wala anoi lana vai. E ko whanongo I langalau mo lea masau. Ia ko whane molu ke. Ia nana ke whaia me honi lea. O mo le petelo.
ua te lo solo te tu i lo le me ia me ia le me ia me la ngo fa o lo ke ia ngo me solo ia le o le le me o tu le ma ia o le tu na le o te la ngai ma ta pu ia o ke fa ke ko fo ia tu ile to la mai ma to mai ta tu se la si o le ana me la fai be o le a ia le la fo le morianga le lo phone ya ngai to no me ya ko ma ngai le ka ku fa ya a pe ona silfia e le mta vo le ana tupu ele a fin se la valua valua e valua lo valua lo sulua lo afua fa su fu cosa sia ne cosa wa pasu fast food cosa al fast food na to sa ke mi gongan ko kio se na malo fo le sai on moria ile o se mata so fa iale sa wa overstay ya ma to vola ni sile per tato e ile famsino nga mabla le fai mo ka ko fa ku malo o mai na fai ina stay ne equipo ki mai to fai le si famsino nga wa molia ele ke ngele mala loia ele famsino maulu Supreme Court i o kira Supreme Court le mau mana sa o mo fo so ga se lo ya kan mau o fo mo wa o ngai le numero ke masang ke le Supreme Court fai le unga Supreme Court fa mau ia le unga le fai na tipo ki merke e avelo lo ia merke le famsi no ngapi ko sa foi famsi no ngapi ko e malo foi ya mi se ele bria le lo avelo per cambiare kai mi la o le famsi no fai ua a mi se kai va per il calcio voleo ko ave ma e kulaga nga ua ese ngi fika ka loela le ua ele ya ko le falu mi ngukenga o falo nga whakana ngoai. E sauro man lapu i unga. O le teine lea. E tau o na taua o le afo entitled New Zealand citizen. Ka uma sa mo ang whanga ngau. E la fin se lau no fuliva, e la fin se lau fa manu April 5. Mo me siksa ni New Zealand ma. O le makua ke i ora ngawika. O le se lau ni masua fe ngai ai kai ni nga. E me whai ngā New Zealand siksa ni uma. E le umi ala sa ule i unga ngari ni umai ron pan menga New Zealand whai le kula fongo solo iai le iunga lea. Senga i loa le protocol. Wa avaku ma skako ka iova ai. Senga i loa le avo i le protocol ma avo i kaofi ai. A winga New Zealand ka iafe se lau kausa, afe se lau kausa. Le langa mo ka kouta. Alu kouta nga mafonga mau. Fua whamasino nga lea. Le lai o mai nei, o le whanga solo alka kouta. O mera ngā pe ua le maua e kako. A ua pe ia kuifuru si mera ngā ka isa lau, ka iafe se lau kausanga o le amsiksang. O le mea o ka awai le ka apu nei. Ranga ka awa ke le mele o kupu kene.
Mako foi na kaku kilo kaku kangaka mangaku oi asal boleh unga fam singo sao akoko o le bela le o sao boleh me va pelo mo kangaka vo ili ordinary persons fa pela ngelo sem kwa valle ke le i mo ngi me fam singo ni sina ai po ke le fam singo pekam na whapea ngai loka ko kaka o wengi me whamusingo i le sao fo i lako ora ngai e fo i kei mi pi o ai pe se i lako whai ua ia wā mo meo o a fo o risi fo i tangata sui fua kapo umae e o i ere mi mera na i le whape kau ki se uma a ki tau o mele o kilo le mea ngā ko kilo le mea kupo